Yes. What of time for Thank you. BJP by challenge khema tong ang sini dolai ti to borok abo challenge khajak BJP ro thago tam gai noni dolai ti khane borok ek bakore meeting ba khali achen borok challenge khaja dine bosre no to tar khema ti bono tai sini banila tai sin da to ponchong jotono sini samnai tamnai joto koni pong bai koni kan bai diai belek sing khancang ei sini program pano sing purika agrin bosor ko tebak sing phan ke puru nai khambai oi ini besar-besar orang buat mobil lah, wanita sambil hajat orang.